Nimwana ngaragula gwitsa umagu ndikuzigilitsa. Bempulanga ndilaguli. Magasto mawe samene mawanga saburi. Ndikutogoza bajimeneje. Likala ndikumalizitsa kali yawo kumaso. Namba yomwe ndizigwitsa ntchito ndi yawo yomwe ija. Timafuna ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Ndikupempha makolo mbali zonse chifukwa cha kubwera kwanu. Musasiye roka. Kuli lisavurike umasiye watu. Tikuthokoza nonse amene mwabwera. Kumaso mathandizo anu.
Pepani. Nthawi ino tikufuna tiyambe mambo wathu, ndipo ndikupemphera amayi ndi abambo. Nthawi yachonchi imakhala nthawi yowawa, nthawi yosweka mtima. Mphamvu zimakhala palibe. Pepani kwambiri amfumu adera lino amene mwataya mwana wanu. Pepani kwambiri akubanja bambo Akansengwa chifukwa chakutaya mwana wanu okondeka kwambiri. Pepani wina wachisoni apiteso ku ana osiyidwa. Pepani wina apite kwa akuluakulu ogwira ntchito za boma, achipani zosiyanasiyana ku MCP komanso ku DPP. Komanso pepani wina apite kwa akuntchito kumene Rasta Peter Kansengwa amagwira ntchito. Tikuti pepani mafotographers nonse m'malawi muno chifukwa chakutaya mwana amene anali ndi luso limene enafe sitingathe kufikirapo. Tikuti pepani. Pepani wina apite kwa amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Nthawi ino ndiyitane one of representative wa ku family amene akuyimira kuchikazi, bambo Fabiano, kuti alire. Bambo Fabiano, nthawi yako. Pepani abambo Fabiano akuyimira kuchimuma. Pepani kumba wose umene wasonkhana pa malo ano. Pano ndiyamba ndi mbiri ya Rasta Peter amene wachokera pakati pathu. Rasta Peter anabadwa mchaka cha 1982 akutisiya mu chaka cha 2026. Pamene akutisiya ndikuti ali ndi zaka 44. Kachiwiri tifuna titokoze mbali zonse zimene zinatenga mbali kufuna kupulumutsa moyo wa Rasta Peter kuti mwina akhale nafebe. Munayesesa mbali zonse zofunikira kuntumiza mzipatala zosiyanasiyana, zithandizo zosiyanasiyana, koma Mulungu akakonda amakhala wakonda, amakhala ni malire. Ife sitingalese. Titokozenso mbali zonse, kumbali ya polisi, chithandizo cha mbiri chimene mwayika panga sapoti pa maliro amenewa. Komanso mwapaderadera titokoze a Minister of Lands, Mr. Chimwemwe Chipungu, amene atigulira coffin imene akuona mbale wathu. Tikuti ziko kwambiri. Madando ife Rasta Peter ngati mbale wawo tikati kumulira chifukwa nthawi zambiri tikamfikira amatha kutithandiza mosavuta. Tisowa ntchito zake pakati pathu, tisowa chithandizo chake pakati pathu. Choncho ngati akubanja tikulira kwambiri. Tili pomwepo Rasta Peter anali munthu ndithu, so anali ndi abale ochuluka paliponse pamene amayenda. Ngati anatengako zinthu za munthu wina kuti sanabweze, mutione pobala potsesa tisesa lero lomwe. Koma ngati munthu winanso anatengera zinthu zake kuti sanampase, atipezenso pamene tikutsesa madzulo ano.
pomaliza aliyense amve kuthokoza kuchoka ku banja kwambira mnyamata sikana wina aliyense amene wapezeka pa umbaulo. Zikomo. Zikomo kwambiri kumeneko kulira kwa bambo Fabiano chifukwa chotaya mwana wawo. Raspita Kansengwa anali photographer. Sanali photographer chabe, anali munthu amene anali ndi luso lodutsira pa ntchito imene timagwira. Raspita Kansengwa anali munthu amene amafikira wina aliyense. Pamene pali akuluakulu, Raspita Kansengwa amakhala ngati wamkulu. Pamene pali achinyamata, Raspita Kansengwa amakhala ngati mwana. Tiyeni tiphunzire kukhala anthu odzichepetsa, anthu aluso, anthu akumvetsera komanso opereka uphungu. Nthawi ino tiyitane amene akuyimira kuchikazi kuti nawonso ndi nthawi yawo alire. Pepani mafumu nonse, pepani anafedwa anzathu akuchimuna, pepani umba wonse umene mwatikutira pa zovutazi. Ifeyo akuchikazi ngakhale tayima pano tangoyima mwa munthu, koma ndi anthu oti tathodwa, tilibe mphamvu, ndife olema, tikulephera kuti tiyankhula kuti chani. Chifukwa tikakumbukira pangodutsa miyezi yochepa pamene tinayikanso mchemwala kapitala tinaiso pompano, zinthu zomvetsa chisoni. Ndiye timafuna tipemphe kunena kuti Kansengwa watisiya muthupi koma tidzoti muzimu tili naye. Wasiya nyamata wake amenenso ali ndi ntchito ngati zimene akugwira bambo ake. Ifeyo ngati akubanja akuchikazi, ine amene ndikuyimira banja la Siwande, ndikunena kuti azathu amene mampatsa ma business Peter Kansengwa, tiyeni timuone nyamata amene wamusiya kupitiza ntchito zake. Tilipompo tikufuna tithokoze kwambiri, ndiyambire kwa mafumu adera lino. Mwatikuta kuyambadzana zitatigwera, ndiponso monga tafotokozera kale kunena kuti pangodutsa miyezi yochepa munali nafe limodzi. Ifeyo ngati akubanja tikuti zikomo. Tithokozenso azathu akuboma motsogozedwa nda Minister of Lands achipungu, potikuta pa nthawi yonseyi makamaka nthawi imene zovuta zinali ku Goodwill atithandiza china chilichonse, tikuti zikomo. Sitikulekera pomwepo, palinso azathu achipani chotsutsa Malawi Congress, nawonso alipo mpano atithandizanso kwambiri m'magawo osiyanasiyana, tikuti zikomo kwambiri. Pomaliza tikunena kuti tiyeni tosefe, ngakhale Peter wamwina sanali m'bale wathu directly, koma munjenake anatithandiza, timuyikize m'mapemphero kuti Mulungu amulandire kumene aliko. Pachifukwa chimene tingonena kuti mzimu wake uwuse mumtendere. Pepani. Pepani kwambiri kumeneko kunali kulira kwa akuchikazi, kulira kudandaula chifukwa chotaya chiwalo chawo. Nthawi ino ndi nthawi yakuti tione nkhope. Ndiye oyamba amene atatitsogolere kuona nkhope akhala mafumu athu. Pambuyo pa mafumu athu pakhala Honorable Minister of Lands, Honorable Chimwemwe Chipungu MP. Pambuyo pa amenewa pakhalanso akuluakulu achipani cha Malawi Congress Party atsogozana nawo motsogozedwanso ndi SG. Tikatero tibwera azibambo tonse, tikamaliza azibambo
pambuyo pasi bambopo tiyambaso azimayi ndi apemphe amene akutitsogolera ku Goodwill kuti afike patsogolo kuti atitsegulire coffin. Komanso tipempha mmene tikuzunguliramo, tipemphe anzathu a Goodwill kuti muime makonamo chonde tisagunde coffin komanso maluwa amene ayikidwa mbali. Nthawi ino tikupempheni ampingo kuti mutha kuimba nyimbo zanu imene mafumu athu akutitsogolera kuona nkhope. Nthawi ya mafumu kuti mutitsogolere. So
anzathu ampingo tilimekayi pang'ono amayi ndi abambo timafuna tipemphe. Programu yathu kumanda anatipatsa 1 o'clock. Tipepese kuti tidula chifukwa cha nthawi. Pali zolankhula zingapo ndiye tikaona ndi nthawi tatsala ndi only 40 minutes kuti tichoke malo ano. Ndiye tipemphe kuti tikamba zolankhula chonde tingopereka ulemu kwa anthu ochepa, anamfedwa amfumu ndi ena, komanso tidule zolankhula zathu ndikudziwa, komanso tikamaliza kulankhula kuja kumanda. Mundikhululukira kwambiri amfumu komanso akuluakulu a ntchito za boma amene muli nafe malo ano. Pepani nthawi ino ndi apemphe amfumu adni ake adera lino kuti atilankhule, koma amenewa asalankhule tipempha anyamata amene amatolera limodzi. Tiyeni malo mene tililimo titolere ndithu, tiyeni tidzuke mavolontiya, dzukani pamene mulipo, tiyeni tithandizani kutolera. Pana amayi ndi abambo tiyeni tipange nthawi. Ino imene akutolera kuti tigwirane ndi nthawi anzawo amalemuwa amene anali nawo kuchipatala ku India. Ndi apemphe anzawo amene anali nawo ku India kuti nawonso alire pamodzi. Pepani anduna atu, pepani onse achipani cholamula, komanso pepani maimpi onse amene muli pano, komanso ndi akuluakulu nonse amene muli pano. Mafumu athu pepani, akubanjanso pepani. Ine ndayima pano malo mwa azinzake amene tinali limodzi ku India, amene amalandira chithandizo Peter Kansingwa. Peter Kansingwa ine nadziwa naye kalekale. Ndipo 2024 tinakumana kunali faction inakutandire anatijambula. Atandijambulire anabwera pamene nakhala atandipasa chithunzi. Nthawi imeneyo Peter Kansingwa amapuma mobefuka kwambiri komanso miyendo inali yotupa kwambiri. Pepani afumu adera lino komanso mafumu onse amene adzakukutani pa mavuto yawo. Pepani akubanja, pepaninso achipembedzo cha Rastafarian, pepani inu amene mwayimirira nduna achipungu, pepani makansala athu, ma-MP athu, olemekezeka regional chairman Bambo Patrick Zebron Chilondola, pepani komanso pepani regional chairlady Mai Wende Nalumu. Inu anzathu azojambula amene magwira ntchito limodzi ndi Peter Kansingwa nanunso pepani amayi ndi abambo. Mosamalitsa nthawi ine ndatumidwa kuyimira chipani cha Malawi Congress, kuyimira president opuma amenenso ndi president wa chipani cha Malawi Congress Lazarus Chakwera, komanso kuyimira abale onse amene kuchokera ku chipaniko amakondana kwambiri ndi Peter Kansingwa. Ifeyo tikulia nanu limodzi akubanja, tikulia nanu limodzi achipembedzo, komanso inu mafumu. Kumufotokoza Peter Kansingwa pakhoza kutenga tsiku lonse. Munthu wansangala, munthu olimbikira, komanso munthu olunzanitsa anthu onse.
ndichifake nkhale pamalo pano pabwera anthu kuchokera mbali zosiyana-siyana, nkhale kuzipembedzo komanso nkhale kundale kumene. Potero mbali zambiri Peter timusowa. Tikufuna kuthokozana kubanja chifukwa mwana wanu munamulola kuti akhoza kukhala mwana wa aliyense. Munamulola kuti akhoza kugwira ntchito ya kundale, akuzipembedzo ndi magulu osiyana-siyana. Ndichifake munalolanso kukhale nthawi imene anavutika munakatha kufikira atsogoleri wena ngati mujatamvera kuti a president opuma atatengapo gawo kuti mbaleyo adzikambira thandizo kudza ku India. Ikhalenso tikuthokozeni ndife amene wanu kutimbira kutifotokozera za nkhawa zonse zimene zinalipo kuti tikhoza kugwirana nanu manja. Icho munaonetsera ndithu kuti ndife kuchibale. Mwapadera ndikupepeseni lwa mpingo achipembedzo cha Rasta. Pokupepesani ndikuyamikireni. Chimene mwationetsa lero ndi chitsanzo cha mtundu wina. Kunjako timakamba za marasta. Kuti mwafunse anthu kunjako rasta ndi ndani, zimene akambe si zimene mwationetsa pano lero. Tikuthokozeni kwambiri. Ena amandifunsa apa kuti mpaka na azimayi akuimba. Tikuti komanso ndaona potolera chipeso paja anyamula Bible ndithu kusonyeza kuti mauso amachokera mmene. So tikuthokozeni kwambiri. Zankhala kuti chimene mwakuwa pene paja sinchidziwa bwino mtakabwereza mmene. Koma Mulungu akudalitseni kwambiri. Pomaliza penipeni timafuna tibwerekeko luso la Peter Kansengwa ndipo ndifotokozere kuti kwabwino tidzitengera zintchito zabwinozo. Ananena wena kuti Peter amagwira ntchito yake mokondwera. Amene ali ku parliament koma alibe chithunzi cha Peter Kansengwa, umpirikitse mwanayo kuti akujambule mwamsanga. Kuti ukhalebe ndi chithunzi chodziwika chinajambulidwa ndi kamera ya Kansengwa. Munthu oti akamakujambula olota ndi mkwiyo yosekerera. Zithunzi zake zimakamba nkhani. Ola salembe koma chithunzi chojambulidwa ndi Peter ku tell story. Akajambula madzoti ngati wajambula anthu ali panzere kwa adimaki ukhoza zoti chimanga chotadula kapena chochipa. Chifukwa chamene akuonekera pa chithunzi. Akajambula anthu akuyenda wapansi umathawa zoti chithunzi ichi anthu akuyenda ifo afuna olimbitsa thupi koma wakuyenda ifo likayendedwe kadula. Chithunzi china chilichonse mahara ajambule. Kutakuonetse ndi zithunzi za auction mukhoza zoti ichi cha 2020, ichi cha 2022, cha 2026 muchidziwanso kuti ichi chithunzi cha 2026 konseka wafonya. Zithunzi zikukhala za luso. Makamera amene walipo, mwana uja walira panopo. Akulu amene mmajambula ku parliament kunja ati sangonena zoti awipi mukatitsekulire khomo. Nthawi zambiri mmathamikitsana nokhano khali mgoduno ndi wathu. Kuti kwa makamera ndani mukhoza kampirikitsa mwana uja. Ati majambula mbambo wako pano ivi, mbambo wako adapita. Inu uyo amene mmajambula mmabwera ku parliament. Tisambi mukankhomerera mwana ari kusabwere kwa bambo kwa akabwera mbambo wako. Kutere kudolo kwambiri. Dolo kwambiri ndamene angamugwire mwanayo. Ife nkukamona ku parliament iye kusiya kamera yake kuti ayi lero la kujambuleni mwanayo akapeze chakudya. Dolo kwambiri akhala ameneyo. Ndekuti kumuntenge mwanayo, mumpange raise, mumphunzitse makona ena amene sada wadziwe. Osakhala kuyamba somuzo danji kamera cha bambo wako chichidali cha pinyolo ubweretse chimene chichi. Ayi tisapangenso zimenezo. Nkhale mathandizo amene aperekedwa pano. Timatiri pemphe. Ndalama zija zipite kwa udathandizidwe zenizeni. Tisayambe wauza nawa ayi padali biro chakuti ichi chinchipepeso sizolipira milandu zolipira milandu mukakambirane kubanja mukasonkherane kuwalipira milandu koma kachipepeso mapatsi anawo. Koma tikuthokozeni kwambiri akubanja, tikuthokozeni kwambiri nonse ma-MP athu, tikuthokozeni kwambiri mumatengana naye Peter nthawi zina akajambuleze ku madera za CDF pano zangochedwa for CDF yokudakalibe
koma ikapezeka mtengeni pa mwana yakajambula ambuye akudalitseni pepani. Zikomo kwambiri kumeneko kunali kulira pa Honorable Moses Karonga Shawa MP. Amayi ndi abambo motamangitsana ndi nthawi, mumoyo wa munthu wina aliyense tati tifunsane pano ali ndi makonda osiyanasiyana. Pali anthu ena amene sadya nyama, pali anthu ena amene sadya mbewa, pali anthu ena amene sadya nsima, pali anthu ena zokonda zosiyanasiyana. Ndi mmene moyo wa munthu ulili. Koma mundivomereza amayi ndi abambo kuti palibepo munthu pa dziko lapansi pano amene safuna zinthu ziwiri moyo mwake. Chinthu choyamba music. Ena makonda nyimbo za uzimu akathodwa kuti ziyatonthoze. Iwo amamvera nyimbozo ndi mmene situation yawo ilili. Komanso palibepo pa dziko lapansi pano ngakhale ma president amene sakufuna chithunzi. Kusonyeza kuti ntchito yathu ife ma photographer ni ntchito ya mtengo wapatali. N'chifukwa chake kulira konse kukuliridwa pano kukulira chifukwa cha aliyense mmene angathe kumulirira pa zintchito zimene Peter Kansengwa anagwira dziko lapansi. Koma inu ndi ine tikadzamwalira anthu adzatikumbukira ndi mbiri yotichani, mbiri yakuba, mbiri ya mabodza, mbiri ya kudzikonda, mbiri ya mtudzu. Tiyeni tikhoze moyo wathu, tithamangire ndi nthawi ino. Tiyapemphe amene akuyimira ma photographers onse Malawi muno. Ndinafunika kulankhula ine mwini wake, komano tapempha wachiwiri wanga kuti abwere alankhule. Tikupempheni bambo Jacob kuti mubwere mulire mwana wanu, chiwalo chanu chimene magwira nacho ntchito nthawi zonse. Zomwe mbira che ule mupite kwa akuluakulu aboma onse amene pano, komanso akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party, komanso ndena tonse amene tabwera pano. Monga amene anenera ndikuyimbira azanga ma photographers chilipo chikulu nkosatheka kuti alesa kule tilipo ndithu magawo osiyanasiyana. Ndene ndayima pano kuyimbira ma photographers. Kansengwa ndikhalere namudziwa mu chaka cha 2005 imene anayamba kugwira kamera. By that time ine ndimagwira ntchito ku studio, ndanabwera nkuzandifunsa ase ndagula kamera ita ndiuze kuti tingayipanga kupateti bwanji. Nditafotokozerana anayamba kumajambula. Kansengwa anali munthu onena kuti mmene tabwerera pano pamo ndi umboni osonyeza chimene yeyo anali. Anthu anena zambiri zokhuza ndi Kansengwa, koma chimene nthawi imeneyo yotikamba zojambula amene amajambula kandi ku show usiku, nthawi imene tikajambula kukatsuka zithunzi ndi ena timajambula makoma ifama zoti awa ndikapeza pakhombawo. Koma Kansengwa iye apita ku show kandi usiku akajambula chithunzi anthu angukapeza ngwapa. So that's why he was so popular to everyone. Alesa amamudziwa. Ndipo pali zambiri zimene tikhoza kuyankhula za Kansengwa. Nalembapo ndithu timauti ngapo cha chifukwa cha chimene iyeyo ali. Kuti anali munthu onena kuti a man of the people. Aliyense amamudziwa, amacheza ndi munthu aliyense, wamkulu, wang'ono. Komanso he was loved by everyone. Aliyense amamukonda. He was an inspiration. Kunena kuti ena anayamba kujambula ifana namuona Kansengwa akujambula. Komanso he was a unique photographer. Mukapita kantu ku function, amene makonda kuenda ma function. Kansengwa akadusalisa mazuri wadusali Kansengwa. Ife likozo kudutsa anthu sangezosala wanda ndauchi ulutima jambula. Koma Kansengwa akadutsa mazuri uyo Kansengwa wadutsa hapo. Komanso chinthu chine chimene likozo kunakulala even ama newspapers. Kumakhala ma functions elemene yo sakakhalabo koma madali yaso yeye kuti akajambulire zithunzi awabatse. He was caring, he was joking. Pamene pakhala Kansengwa anthu anena kale ndikuti mutsingocheza, mutsingoseka. Amakamba kuti amakamba always
kuseketsani. Ndiye chifukwa cha nthawi tikuzankula zambiri koma ife ngati ma photographers tili wodandaula unena kuti one of us munthu amene timakhala naye nthawi iliyonse wapita. Ati chinthu chachikulu chimene ne ndikhoza chaka Nsengo even mu situation imene anali koma sanalole kukhala pasi patikana khale nafe bwezi timagona ku nyumba kumadikira mathandizo ochokera kwa anthu ena azathandize fatu kukudwala. Mofunika momwemo timayenda nayo kuyambira mamawa masana usiku kumachoka mwina 1 o'clock 12 o'clock tikuchambula bizithunzi. Chifaya chani amadziwa unena kuti angakhale ndili pano kudwala there is no way ndingakhale pasi kamene kumagona kumadikira anthu anthandize koma kamene yangayi ndimene kuzo mthandizire ne moyo wanga. Ndiye anena kala akulu mwana uja timthandize takhala kuyenda naye always timayenda naye kumanjambula mwina pano pafanira kuti tinamuza tipanga kamera ndimene koma what you need to do is go to school. That's why most of the time summer basic ifanira kuti mwana amazi apiteke ku school akamangika school akamaliza school akozokuya pa ground tizamba kuthamangitsana ndi makastomala athu. Ambuya udalitsana kwambiri faja nonse amembo kumecha chipulumira titokoza ifanira kuti ife ngati ma photographer tilibe office athu ndi kamera koma lero anthu abwera mwatithandiza if otherwise ndati izizi zikanakhala pa ife kuti tiyambe kugula bokosi tiyambe ngana zakudya koma apapa ndi kuti ifeyo chachitika we are relieved mwatithandiza mwatipe kusa zinthu zazikulu mwatitirani. Ndiye ma photographers iwo tinalolera limodzi ena ndalama zawo kanalolera koma mbali ina analolera kuti analolera ndalama zokwana 890,000 koma about 650 yagwira kale ntchito zapakhomo pano ndiyo tsalayo ndimetipereke kwa anafedwa tikamaliza pambuyo. Ambuya udalitseni zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa akuntchito. Amayi ndi abambo ndimafuna tikutsimikizireni kuti ine ngati wamkulu wa ma Photographers Association of Malawi mwana uja tigwira naye ntchito tipitiriza kugwira naye ntchito chifukwa tikamamuona iyeyo sitikuona mwana wake koma tikuona Raspita Kansengwa. Komanso Raspita Kansengwa anandipeza ine ndikujambula red bill. Ndi munthu amene anali wosirira kundiona koma photography yanga ndi ya Raspita Kansengwa inali mosiyana. Iyeyo anadutsa anafikira tinganene kuti dziko lonse lapasi palibepo munthu amene samadziwa kuti ku Malawi kuli photographer wamkulu otchedwa Raspita Kansengwa. Emperor Haile Ai Maitaija choyamba tilemekeze mlengi Rastafari mu nthawi ino amene tili mu nthawi yokuti tikuperekeza mbale wathu Peter Kansengwa amene watichokera pakati pathu. Kwa ife tikuyamika moyo wake umene Peter wakhala pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku umene umba wasi wafika pano pano kuchitira umboni kuti Peter Kansengwa anagwira ntchito tamandika. Kwa ife tikuyamika inu Ambuye His Majesty kuti ana otsalawo mwatetezere ndi kuwasunga kuti onse amene anali mmangawo ndi Peter Kansengwa mwakhululukire chifukwa chokuti uwu ndi umoyo umene timakhala tsiku ndi tsiku. Chilichonse choyipa chimakhala ndi mathero ake koma kwa ife Ambuye Haile Selassie tikupempha kuti muyende nafe pamene tayamba ndi kumaliza kwa inu khale matamando ndi ulemerero ku nthawi zonse muyaya. Rastafari. Yaya pingi heli ai. Sure. We give thanks and praise to King above all kings. We also give thanks and praise to Her Royal Highness, who has nominated us for the energy to give us strength to value our friends Peter Kansengwa. It's not easy. Yeah, I already said in a good way that matter never created nor destroyed. Tears is the element of fire. Later in the book of Patriarch Enoch, I wonder why. Why allow you utility to remove the book of Enoch inside the Taylor literature canon? This is the physical reality on earth to show the deadness of time we live. You purchased the book of Yashad, Isa and his son, Tobit and Maccabee. Why? Selassie live. Jah, Rastafari. Zona di pano kakhala chifukwa cha zovuta zimene tili nazo. Ife anthu timafa
Ndichifukwa chake anthu a mitundu yonse ali pati pano. Wakuba amafa, wachiwerewere amafa, mbusa naye amafa, fiti tatani tizoona kuti pali nthawi yakubyala ndi nthawi yozula zobyalazo, ndiye pali nthawi yakubadwa, ndiye pali nthawi yakutani yakufa. Abale yanga ikafika nthawi ngati imeneyi timafunika tikhale abwino pamaso pa Mlengi Impala Haile Selassie. Pozindikira kuti tiyenekera kukhala odzilesa pakuchita zoyipa. Ife malasta timayesetsa kupanga pulakatiko kuti tizichita chilungamo. Pakuti lasta timalimbikitsana kuti tizikhalanso timina ulonzi mayi mmodzi. Pozindikira kuti ngakhala nyumba ina nthawi yomweyo sizingachitikiso cha nyumba ina cha Rastafari. Timalimbikitsanso anthu kuti asamadye mchere kwambiri fo munthu umatha kumtukwana nzako kumati ndi mchere apa mpaka mapodya cha Impala Haile. Ndiye basi ndingomaliza chifukwa we are fight against the time. Tinene buku la ni Enoki imene amanena za imfa kubwera kwako ndikowawa kwakomera munthu wokalamba osatha kupirira kudera nkhawa zinthu zambiri. Koma munthu amene ali ndi zolinga ndikufa zokuona zakudya zake ndi malingaliro odathandiza ana ake, iwe imfa kubwera kwako ndikowawa. Koma tingatsutsane bwanji ndi malamulo a Mulungu kuti zamoyo zonse zidzafa. Tikumbukire amene adafa ife tisanabadwe, ndi amene adzafe ife titafa kale. Ngakhale tingakhale m'manda chikuyena mazana, manda sadzafunsa kanthu za zimenezi. Impala Haile! Kotero akalemekezeke mlengi wa milengi Impala Haile Selassie ndipo simene noso wala sifa Hussein Saida. Rastafarian. Sia. Tawino amainda bambo. Ndi nthawi yakuti tingamuke malwano mothamangira ndi nthawi. Chonde amene tili pa list ya nkhata. Chonde chifukwa cha nthawi tiyeni tisatsale tinyamuke chifukwa akuimba befoni chifukwa cha nthawi. Nthawi ino mafumu mutithandize kutitsogolera mmene tikunyamula mfumu yake. Zikomo kwambiri. Tipemphe amainda bambo, tipemphe nalo amainda bambo. Amene ali ndi pick up yeti titha kunyamulirako zida za Rastafari chifukwa zifunika kumanda. Chonde tithandizeni, chonde. Chonde amene tili ndi pick up. Komanso amene itatenga anthu pano, chonde tidzasiyonso pano, chonde. Chonde. Kayamba kunoti timalizesa bwino. Ase. Itole la mosi. Usalire
Kama kwambili maviewers hapa tukuchoka kuna Chilinde CCDC tukupita kumanda area 18 ziko mwakwambili maviewers nose tukupasirane tikafika kumanda ziko